Районы цӕрджытӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уавӕртӕ саразын ӕмӕ бирӕ азты цы проблемӕтӕ ӕрӕмбырд, уыдон цадӕггай аскъуыддзаг кӕнын. Ахӕм хӕс йӕ разы рывӕрдта Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕджиты Иларион. Районы сӕргълӕууӕгӕй уый нысан ӕрцыд ацы аз июлы мӕйы президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ. Районы ног къухдариуӕггӕнӕг йӕ куыст райдыдта фӕндӕгтӕ ӕмӕ хидтӕ цалцӕг кӕнынӕй. Сӕрды стыр къӕвдаты рӕстӕджы цӕугӕдӕттӕ кӕй раивылдысты, уый аххосагӕй уыдон бахъыгдард ӕрцыдысты. Цӕрӕн коммуналон хӕдзарады техникӕ фаг кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ куыстытӕ ӕххӕст цыдысты къуылымпытимӕ, фӕлӕ сын уӕддӕр бантыст егъау куыст бакӕнын ӕмӕ ныр хъӕутимӕ ис ӕмбӕлон бастдзинад, уыдон нымӕцы Ленингорӕй Ларгвисмӕ, Ломисы дзуармӕ ӕмӕ уымӕ ӕввахс хъӕутӕм. Разӕй нырма бирӕ куыст ис Дзимыры комы рдӕм хъӕуы фӕндаг айгӕрдын. Иу 50 километр Ӕрмӕст бакодтам фӕндӕгтӕ хъӕуты хсӕнты мидӕг, цӕмӕй адӕм спокойно ацыдаиккой. Техникӕ бынтон нызӕллӕг уавӕры рыййӕфтам, иу техникӕ дӕр не змӕлыдис ӕмӕ куыстаиккам, уыдон тыххӕй дӕр мӕхӕдӕг фӕрасу-басу кодтон, фӕагуырдтон, фӕкуырдтон запчастытӕ кӕм ӕлхӕнгӕ. Техникӕ дӕр сарӕзтам, более-менее уӕддӕр уже вообще проблемӕтӕ фаг у. Район донивылдтытӕй бахъахъхъӕныны нысанӕн фидар ӕрцыдысты Чысаны доны фӕрстӕ. Цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады тыхтӕй цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ӕххӕст ӕрцыдысты Ленингорӕй Коринтамӕ, Икъоты хъӕумӕ ӕмӕ поселочы фӕндӕгтӕ. Ивд ӕрцыдысты поселочы канализацион системӕ ӕмӕ хӕрзарӕзтадон куыстытӕ адарддӕргонд ӕрцӕудзысты фидӕн аз дӕр. Ныридӕгӕн цӕттӕ цӕуы поселок ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕныны фӕдыл куысты план. Парк уӕхӕдӕг уынут, состояние Ӕртӕ иу цъӕх нӕуис мӕ дыууӕ къачилӕн дӕр дженис ис, уымӕн проект аразын. Мӕ дженис тынг рӕсугъд зона отдыха. Районы центрмӕ ӕрбахизӕны уым дӕр мын уже уӕртӕ кабинеты сты, уым дӕр дзӕбӕх рӕсугъд эскиз дженис Ленингоры логотипимӕ, кӕд сырӕзти, алчидӕр бахатыдтӕн хицауадмӕ баныфс ӕвӕрдтой, цӕмӕй хотя бы центральный уынгтӕ асфальтгонд ӕрцӕуой уӕртӕ садиктӕ, музей, администраци, скъолатӕ, иуылдӕр у хур. Хӕрзарӕзт ӕрцыдысты Морбедан ӕмӕ Ереды хъӕуы суадӕтты амфӕмблатӕ. Ныр пыхс ӕмӕ зынвадат бынӕттӕ бӕрӕг фӕивтой ӕмӕ фӕаивдӕр сты. Суадӕттӕм ныхизӕнты фӕзынд асинтӕ ӕрцыдысты ӕмбонд, бауагътой сӕм электроны рухсы хахх дӕр. Ахӕм куыстытӕ ма бакодтой Абреуы хъӕуы дӕр. Нуазыны дон фӕзынд, дӕргъвӕтин азты кӕм нӕ уыд, уыцы хъӕуты дӕр. Кӕд нырма алкӕцыйы нӕ, уӕддӕр уал цалдӕр хъӕуы цӕрджытӕ хӕстӕй пайда кӕнынц донӕй. Доны хӕтӕл бауагътой Цъиры хъӕумӕ дӕр, ам ӕвӕрд ӕрцыд резервуар ӕмӕ ныр дон хӕццӕ кӕны алкӕй кӕртмӕ дӕр. Уӕллаг Булы хъӕуы дӕр раивтой 800 метры доны хӕтӕл. Зӕххы бын ныгӕд ӕрцыд фӕндзай диаметр кӕмӕн ис, ахӕм доны хӕтӕл. Цалцӕг ӕрцыд донӕмбырдгӕнӕн бассейн ӕмӕ ныр доныл хъӕвдад ӕмӕ йӕ бӕрц фӕфылдӕр сты. Хъӕутӕм нуазыны дон рауадзыны куыст цӕудзӕн фидӕн аз дӕр. Цъинагар Урчъусан сӕхӕдӕг бахатыдысты гӕрзты рабиумдӕм, уымӕ дам нӕ дунейы баззадысты ӕмӕ сиас. Цӕуылзӕгмӕ ахаста ӕмӕ сӕ хабӕрттӕ мӕ уӕртӕ Къанчаветы дун дӕр уӕхӕдӕг дӕр уыдыстут, уый размӕ федтам ме стыр хъӕуы дуны фадат ницы ис, ӕрмӕстдӕр далӕ фӕндаг дӕлвӕндаги хӕцын. Ацы аз ма районы цӕрджытыл ӕрцыд ноджыдӕр иу ӕхсызгон хабар. Нӕ республикӕйы президент Гаглойты Аланы ӕххуысы фӕрцы районӕн ӕлхӕд ӕрцыд машинӕ газласӕн цистернӕ. Ацы цаумӕ районы цӕрджытӕ рагӕнхъӕлмӕ кастысты ӕмӕ сын ныр ӕрдзон газ балхӕнын фенцондӕр. Уымӕй уӕлдай ма поселочы цы ӕртагуӕйгӕнӕн станцӕ ис, уым ӕртагӕн йӕ аргъ фӕкъаддӕр 10 сомы. Районы бензин постоянно ис 50 рублей, газ дӕр по графику хъӕутӕ лазилын байдауы Цъинагарский регионмӕ дӕр, ам бынаты дӕр постоянно дӕлӕ машинӕ лӕууы, газ алы хатт дӕр йӕ басӕрынчадӕн. То есть стыр райгонд сты. Цӕрджытӕ иууыл тыхстдӕр категоримӕ чи хауы, уыдон администраци сифтонг кодта зымӕгмӕ сугӕй, аннӕтӕн та бацалцӕг кодтой сӕ хӕдзӕртты агъуыстытӕ. Ӕвӕрццаг куыст бакодтой районы культурӕйы хайады кусджытӕ дӕр. Хайады сӕргъ ӕрӕджы слӕууыд Жанна Епифанова. Азы кӕрон та Цъинагары хъӕуы хореографион ансамбль Арвыроны къухы бафтыд Уӕлахиз кафты республикон фестивалы. Район практически никуы участвовать кодтой нӕ сывӕллӕттӕ. Баивтон кадровый измененийтӕ дӕр мӕм бирӕ ӕрцыдис. Сӕвӕрдтон же специалисттӕ, кӕсытӕ кусынц тынг ӕхсызгон у лӕгӕн ибон горӕтмӕ дӕр нӕ фӕхуыдтой. Ленингоры администрацийы къухдариуӕгады ӕрдыгӕй хорз хъусдард здӕхт цӕуы фӕсивӕды хъомыладмӕ дӕр. Администрацийы спорт ӕмӕ фӕсивӕдон политикӕйы хайад рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ сорганизаци кӕны алыхуызон спортивон мадзӕлттӕ. Уыдон нымӕцы ерыстӕ столы теннисӕй ӕмӕ армрестлингӕй нӕ республикӕйы хӕдбардзинад нын Уӕрӕсейы Федераци куы банымадта, ууыл 14 азы сыххӕсты цытӕн та поселочы уагъд ӕрцыд турнир футболӕй. Спортзалы сврата кӕм тренировка кӕнынц. Пайдайы тынг ӕвзӕр уавӕры, дундӕрджынӕй мидӕгӕй, уыдон дӕр уже скусджысты уыдон дӕр. Куысты план арӕзт цӕуы хъӕууон хӕдзарады райрӕзты фадыджы дӕр. Районы къухдариуӕгад фӕнд кӕны фидӕн аз экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг продукци ӕрзайын кӕнын. Бирӕ азты цы зӕххытӕ нӕ цыдысты куыст, уыдон асыгъдӕг кӕндзысты къутӕртӕй ӕмӕ сӕ бахуым кӕндзысты. Фӕлӕ уал фыццаг рады дӕр лӕууы донхӕры доны цухдзинады фарст аскъуыддзаг кӕнын ӕмӕ сыххӕст кӕныныл кусдзысты фидӕн аз дӕр. Зӕххытӕ уже барынч, мӕнӕ сын техникӕйӕ хъуамӕ баххуыс кӕнон, цӕмӕй ам районӕн йӕхи техникӕ уа, цӕмӕй Цъинагар ӕрдӕм зын у, стӕй уым адӕм бирӕ сты, зӕххытӕ бирӕ ӕмӕ уырдӕм нӕ фехӕссын байдайынц. Цӕмӕй ам бынаты уой ӕмӕ картофӕй, джитрийӕ, пъамидор, капуста, цыдӕриддӕр хъӕуы, алцыдӕр хъуамӕ уа бынат. Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕджиты Ларон йӕ интервьюйы фӕуды ноджыдӕр иу хатт банысан кодта, йӕ разы кӕй ӕрӕвӕрдта хӕс районы царды ӕмвӕзад фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ йӕ ныфс ис, иумӕйаг тыхтӕй та 2023 азы кӕй бантысдзӕн бирӕ хӕрзиуӕгон хъуыддӕгтӕ саразын. Адӕмы сӕхи хуысӕй дӕр сӕ къухӕн сӕ сӕрӕнбон бирӕ уыд, кӕдӕм фӕндыд сӕ борвит, фӕндыд сын бахӕсгӕ, сразу йӕ саразын. То есть куысты бирӕ ис, фӕнды нӕм ис, тых нӕм ис, йӕ аразыны зонӕм, мӕ хъӕуы фӕрсынын бантысинӕджы. Кокойты Анжела Куыдзей Тазӕмӕт, Ирина Гогинова сӕрмагондӕй азы цаутыл афӕлгӕстӕн.